Madugi mida, loisin bede. Kusum to pizza dana tham. Mi usitaba khangni dana. Okay boss. Rexon sound thokirami. Somdana Mary Kuisu Mama Bo Hospital dagi putherai. Thongal aduda gari adu khamlaga Mary hana kumtharaktuna. Jan mama ga sida leramo. Ai manungdagi mayumda larukhige. Hai che. Mary mayumda changlakpada mapa ibohal leplaga lerami. Ngasidi yu thaklamdre. Mary tabli changlaktuna imungda change tawi. Hoi, ngako. Kai de chalui ha. Baba, mama do wa makha taba nangde. Wahang pang taudana Mary gi mamai da khupang na thai. Mary mamai aduna laduna mapitarai. Yum masida noina tawnimba kusi tawba yabra. Ai ama ichok chawna leribase. Udabra noi. Tasengbadi nahan makhaidi medana ibol bu adum senajabani. Yuda adum ngauduna dalaibana. Mary hoi doctor da laiki haibasi faw haiba yakhidabani. Ngasidi mayumda mukta chalukige haina chetkibani. Laibangna thiribasu ibol yu thakningai se leitabadagi ngauchanaraduna machada achumarantidana phubiribani. Nachinda kumo. Nang kanagi mayumda oktabali chaluino. Baba, kaino nang haidubo. Nachabu adu yamna thazabidriba kaigino. Yumasigi kaisumtadi yengsinbidaba. Haduga chamaran stidana hekta phubiba. Yare, ahi nangi wata ningdine. Kadai sel piro. Baba, kaidi sel do. Ima masan aribasidi kaisum thangbidine. Ahi di kari oidana hangdeba. Noi thokto aingonda wairakanu. Kadai piro haidi piro dana. Baba, he pisa leiti. Kari, nang pisa leite ba? Aina piro haidi piro udana. Asi hairaga machagi makutta pairiba paisa adu uraduna tapmulaga. Si oiradi yarani. Baba, hadu tadi lobikino. Baba, mamagi hidak leina bane. Kari, namas namnabidubu sikhi sizanu. Mary mapagi makongda goladuna. Baba, hadu tadi thambirama. Baba, mamagi. Wa adu loidringaida ibohal na Mary bu kautoktuna thanamlaga chatkirami. Mary penda kapchaduna leizawi. Baba, hadu tadi pubikino ba? Mamagi hidak leina bane. Baba, mamagi hidak leina ba paisa ne? Hadu tadi pubikino ba baba? Janga achaubigasu machi toklang mandrabaduda changlai. Thangal changlakpada mapana sauna yenglamlaga chatki. Mary mamaga manaupiga lakpo bada mapi adu sachatai thokcharaduna imungda chensinduna mamabu mayokpiraga imungda pusinduna pothali. Somdana meda mamagi saukanna langnari. Nongi nganbadagina numitaba fawba isauda dum langise kaigino ima. Hai maima, aingondaga onsilaine. Nang amaibema nang ko nang ngayum panbaga khangloye. Nachin kukanduda nang bukaramba nupana lobidorige. His aibu nupa fangdaba kai. Ho palem. Nachagi kukapi sinune. Te kapada nupa kaise pudru kendarine. Hare mina kinbadi hairunu. Ibema nang amubadane hui fawba kidana chelabane. Meda yamna sauna. Ima nangidudi karen mandra. Nachai se imana pogline. Aina thiri susu ima laudana thirine. Korino khangdewane. Hoi bema namai koise phazakrabajani. Phazamandana napana ise pharaga lauribani. Ado nangse angang oiringaidadi yamna phajaramani. Haujiktine nachindokan mandana thiribane. Ima
Ho karino, kobiragano. Ichani haibada mimangdi kaije. Oh, fai, khangde be mana. Asi hairaga sauna imungda changki. Taurisi yinguni. Resma famungda famlaga leiri. Asum famningai haukraba thawdok khara ningsinglai. Class 9 karingegi matamni. Resma room aduda asum famlaga leiri. Mamittusu hurana nakanda famliba tomthinda yengli. Nakandagi itoina. Ibema namito tahaudore. Kaino ingchabe khangine. Hoi bema nangnadi manungsirine tauriba. Ado bema tomthinadi ikang khangbidaba malida. Khangdraga kaidarage. Aidi mamasana yagire yarogera namdana leini. Is ibema nangsidi aigi bam yausile. Aidi ngasi faubada aina pama pot amata fangdana tokte. Aduna tomthindina. Aigi. Asum class adu matang taure. Resma pikningaidagi lairik yamna hite. Adumagna school gi class test tawba khudingi chai adum chai. Ngasidi chai kanba si tomthingi rami. Test da pass tawdaba satrasing adu loina lephathali. Aduga tomthinda fuali. Tomthin yadi ajadabani. Adubu ojana hairabanina adum tawrami. Maram mokba satra haibasidi ojana haiba loina ingalli. Asumna asum matang furakpada resmada puba kanda khara kanna hek tharure. Tanjana suchadridi chayaduna mangonda kanbada chayaduna khara sokre. Resmagi mamanabising adu tumin momon nokli. Itoy resmagi manakung mayada tapna hairi. Nangna nungsimandana tomthinna nakuta tatpa makai chainaga kalamiko. Resma sauna tuminna lay. Mathangi numita halfki matamni. Tomthin kentin changluraga tholakpada resma na managda fat changsilaktuna. Tomthin amta ngai ko ba? Tomthin yamna chinglemna adu makhairi. Kai. Tomthin nangai badi lana lawano. Ay nangbu thamay sengna nungsi. Resma, ay ko yauzi angang yamoyri. Lari ka na pa. Aduga nangne, ay nungsibigi muta testa chay chadana ba hanuwano. Asi hairaga manungda changkirami. Resma ngasisu amuk chope. Resma yamna sauna singnaba magaloinana. Ngasisu nangna ibo amuk chofalaba. Fay, khangni. Aina nangi natakta kaidorake habada nang yengo. Aduga simasu kango. Ay nangwanda laitana di tokloi. Wakalasum kalambadai resma kantharuba tawdana tomthinda call taksili. Tomthin resmagi call paidi painingdrabani. Mamagi nahangi wari aduda. Adubu tapna call adu pairai. Hello, Resma, kai lerage? Resma khara kesinaraga. Is maram laitradi call gase tharokpa yadabra. Bihaida aduda Nangdi aina call tarudrikai tawbirakpa natene. Aido thabak khara chinba adugine. Oh, ado chak charaba. Chare. Tomthin resmaga kuina wari sanaba talladuna wa adu thaidorai. Ado Resma, aido akoi mana kaure. Kona mu tharage ko. Asi hairaga call adu fatkai. Resmana wayamata fauba haiba nanghongde. Khangni, nangdi aigi. Tomthin amung aduda longna ipi. Aduga mamitu tapna isili. Itathajada mahaki mamita meri burai. Koirauna bimisna ani. Kufet kafet kuptuna. Tabara bachimbalna marolaina nokpa minok. Tomthin mamit adu khangpangpangi.
machimbal adu khitang chinglaga noklaga amuk hiptaki. Gitaga Ranbir gadu mayai kagi sofa aduda famlaga wari sanari. Moy pabong ai nei mau hairibado yai chen banasu yabirae. Kanade moy pabong lohong base khara tujina batause. Mama nangbu hatu atu to kinune nachaga mukta fazana talankise. Kaino moy pabong na haibirisibo ai na haina baloirebani. Aidi aigi mai chofanba yaroi haisini. Mama nang yaunabi nang na ningbado aduda tawdaba yade habado khanganu. Chalo nachanupado amukta kokthuro. Hoi hoi. Asi hairaga machabu korai. Bungo bungo napana makada amukta kumthara oye. Hoi ma tare lage. Kayage babo. Ibungo Pamu pamu. Babu. Nate namana harise nangbu yarabo. Koibuna babu. Namana luhongbagi wa aduloi dringai tomtina maraktatuna fuk agwalaga. Mama, baba, ai madu yaba ngamloi. Ai di hanasu haikrabaduni. Asi hairaga sauna thongalamda thoki. Ho, fei fei. Nang nangambra ai nangambra da yengba tabani. Numidang wairamduda marup ahumdu hachik langba oina ngayaktang korthusi haina Bisnupuramda haitharai. Asangamana thallaba labugaduda fauna khazi panbaurakpagi yamna fazaba matangni. Adugi marakta nganganarba atiya aduna amukena labugadugi magul hapli. Tomthin asum makok adu lay duning lakpada matang kuinadagi uzaning masakta mama ngasidi minman magtada leptuna layrami. Makokta fi makuptuna turin macha aduda ngamboy ngamdaboy inadu kanna soli ngalakpa aduda momonokna makut macha aduna kokatuna tunggol dapchili. Matawadu mamit ko pakawba makai yengjari. John mani Thoibaga wari sanarambadagi tomthinda onsilabduna. Bye. Ngasigi weather sidi yam romantic oidra. Masidaneba ainane nupi matang koizaramadi nungaini na khalise. Mani Thoibana As yaribo nangamako nongmata twgochaba wa amta haide. Aina harise kedarage. Anido asum ngangnay adubu tomthinna wa matayraktaba aduda John nganglamba adu chapdeblaga tomthingi mangda fatleblaga. Tomthin ikangkhangna Ha kaidorabno. John nokladuna Kaisu tawdeda. Adigi inchingni banisa fazaine. Asimadi ai laba yenglukige. Mani Thoibasu tanaraduna Ngaiko aisu lakeba. Asi hairaga masu tanakre. Tomthin ikangkhangna masa khangda masu adum merina leiba adomda makong adu thanglai.